Guys, listen to this record, make una dey hear. Let's get it started. Video wey dey on net, wey dey my TikTok. And that video come out like 150,000. Dem come to my TikTok to remove that video from my TikTok. Really? Yes. I swear to God, if you see the one I post recently now, when I say you can keep on reporting and reporting. Yeah. When you go to my TikTok, you see I still repost it again. Yes. You understand me? Because Benjamin, I know Benjamin for long time. He don dey disturb me for friendship, all those things. And Benjamin no know say me know him and Vera. Yeah. How he still talk so many things about Vera. Let me tell you. Una dey listen o. Make una dey listen o. About Vera, let me tell you one thing. Everything I want to say. So I'm a mother of five kids. I won't lie. Yeah. I use this day and my children head to swear. Yeah. Everything I want to tell you about the way Benjamin dey talk about your sister, you won't believe me, my brother. I won't lie. To God am I. See that Benjamin. Benjamin know say Vera is a very foolish human being. Okay. Yes, I'm telling you from the, yes. Even Benjamin wey tell me say if Vera no be woman, she say nobody. For this, like, I even see how you comment and put yesterday. I see the comment. I also una dey hear o. Shey una dey hear? He say Benjamin even tell her reach there say if Vera no be Beyonce, that means Beyonce no dey exist for this world. Nobody dey fly or nobody go come and say na witch. Say if Vera escape witch, that means everybody free for this world. Make una dey listen o, because she even swear with her own pikin say if she say make she come lie for their head. Una listen. I say. Na wetin Benjamin tell me. He say, I say, make Benjamin. Share the video, guys. Wa sure, make una share. Wa una share the video. Split the video. The same area, na me and Benjamin dey stay. We dey stay down, he dey stay up. I even see am, but it's not day before yesterday. Yeah. When I go out, I see him. If you see that boy, he look like a junkie. I'm telling you, yes. That boy with Vera, they don live together in the same apartment. They don live together. You see this apartment wey Vera dey, na Vera for dey laugh, dey jump up. Like, I don't understand. Yeah. Very small apartment. Very. Shey una dey hear wetin she dey talk? He say the apartment wey Vera for dey do video so dey show one one place, dey jump up and down for one circle there. He say na just one room and parlor, and the parlor, kitchen, everything dey inside. Shey una dey hear so? He say the kitchen even dey the parlor. Na there Vera for dey jump so. No be there Vera dey stay before. Wetin happen when Vera take run comot for her house? Una go hear am for inside this record also. As KO family take chase am comot for house, house wey e dey so na Benjamin get am. Wey for come dey rant say na so e buy kitchen. Una go hear the whole story here. So guys, thumbs up, make una make share this video. Wa sure, eh? Una share the video, make e go viral. Even when I come across this Benjamin for that day when I come dey harass him. Yeah, yeah. Na that very day, Benjamin tell me say he and Vera, they don dey stay together. Okay. Vera, the reason wey make I go carry Vera go do, because the house wey Vera dey, Vera get problem. Because of KO family matter. Because of KO family matter, okay. Yes. Okay. That make Vera run comot there, come to Benjamin place. Okay. Do you understand? Yeah. Yes, because as they go go, even school, as I'm talking to you, now of the three children, two for inside goes to. He said the apartment is beautiful, sha. Tell am make carry phone round the apartment. Tell am you wey be fan. Tell am. Two for inside go school. Na me say, you never talk say, yeah, we go, we dey pick up my boys, the school my boys dey go. Now, Benjamin, one of our daughter, dey go. That's what they say, we dey. They say am. He say e fine, but her kids for house no look good. Person wey dey come out come shout, so they say na two imbecile na e get for house. Children wey born, two of them no well. Out of three, two na Benjamin own. As Benjamin take even talk am say no be him get children, una go hear. Una go hear am. How Benjamin. Hey, una dey listen. Yeah. Yeah, the senior one, so. Now he dey go. The school my son dey go. Now she dey go. Yeah. Una no vex o, noise dey and the network dey disturb because I dey on travel then wey the information dey come. I dey on journey. And moreover, you see that Benjamin, Benjamin no get nothing. All those show wey you see na cult dey cut am for internet. Yeah. Believe me. Yeah. Trust me, I know say we are very good friends. I trust. See, let me tell you, I don't need any friendship from Benjamin. I don't need friendship for am because I don't like say Sarah from the beginning. How she dey make mouth, how she dey rant, insult people every time you say, oh, no comfortable zone. You make noise, you can't even give a point, you can't even put a word in a sentence for people to understand you. At least, believe me, you see Sarah, eh? My whole city of Duisburg, they dislike your sister. Shame, shame, when they come outside. She come outside, so back, back, she dey look. She go dey look left and right before she go run enter house. Even Benjamin, when I see Benjamin day before yesterday, I go, when he see me, Benjamin, I go go inside one shop, I go go hide. He see me o. From there, I want to monitor am. I go dey see am. When he dey go, he go dey look back. All wey dey think say maybe me wan go call my own husband. I no wan call my husband because my phone, I misplace my phone for inside tram. If you can hear when I write am say I misplace my phone. Your son. You understand me? Yeah. Yes, I misplace my phone. All those while I don't see my phone. Let me never even still call am because yesterday I want to go. Una dey see the reason why Vera no dey show his children. Una wey be Vera fans wey dey clap for, follow Vera. Mona tell her say make she come show her pikin. As in, at least all those children, if they get time wey be say that they do their birthday. You no understand? Some people call me say go dey screenshot video when I take do birthday for my children. She go dey screenshot am, the picture, go dey put for her page. Shey my own skin full. I know say my own children, they dey strong and healthy, and they dey handsome because na boys I get, soldiers. They dey handsome. Na make me, if they want do their birthday, I go put am for live video. Everybody dey see am. I no hide my children one day. I no hide my children. Make una ask Vera, say pikin wey she dey pack waka for Germany, make she do video, show them for just one day. Make she just do video, make show them for just one day. Una wey be mumu fans, I no know wetin una dey follow am. Una no know pikin, una no even dey see. Dem say Vera dey carry pikin dey go school. E go use something tie the children head like all those Arabu, so that make dem no see their face. If dem wan enter class, e go lose am. The secret, everything dey, I go play am for una. Dem say Vera dey go, dey look up and down for street. E dey fear, dey look upside everywhere. Dey look side, dey look back. Other people dey pursue am, dey come. Woman wey your own fellow woman pursue you comot for your own house. KO family dey, she dey for Austria, but she fit pursue you comot for your own house for Germany. The secret dey with me here. Then you come out go dey brag. Na so you buy kitchen cabinet. Na so you buy this. Na so you buy that. Everything dey with me. Come sit down, make you come collect sense. No be all those how they do wadu wadu. Me, I no get time to come dey follow you do wadu wadu. Make you come collect sense. Come collect fire because of where no get access to, you know, no get access to. I no go fit follow dey come dey. Mona dey listen, my guys. I no go just wan interrupt the record. I wan make I play them first. Make una dey hear by una self before we go talk on the matter. And we got a lot of people wey go call contribute today because today own, e go bloody and e go hot. Guys, thumbs up and share this video. Make una help me share the video. Wa sure, eh? So let's listen, guys. Yeah. You understand me? You see, Benjamin dey work for Amazon. The Amazon wey he dey work, the Amazon wey he dey work, he dey earn one. Una dey hear? He say Benjamin dey work for Amazon. Person wey dey talk so, na very close best friend to Benjamin. Una dey listen o. For all those while, I no see my phone. Let me never even speak on am because yesterday I want to go and get a new one. Yeah. You understand me? You see, Benjamin dey work for Amazon. The Amazon wey he dey work, he dey earn one two one three, one two one three. Because na Amazon. He's been getting from 2000 up because he dey under Zeitarbeit. Yeah. You understand me? Highest, so maybe he go work extra minutes, join the hours. Maybe he can be receiving like one five, one four. Yeah. You understand me? Yeah. Yeah. You understand me? Yeah. Yes. Benjamin tell me everything. Benjamin na very good person. Na Vera na spoil Benjamin. Yeah, that's true. And moreover, that one wey Vera dey make mouth say my man, my man, that boy no take Vera serious for one day. Okay. Even when that boy dey come to me, when I tell am say, "Sorry, I no fit friend you now. I get married and moreover, I know Vera now." Yeah. You understand? Yeah. He tell me say, see the case. You see Benjamin, Benjamin na woman person. Na with different kind of a woman. Yeah. Even the woman wey Benjamin first know before, that woman with Benjamin, they shot each other, eh? Even Vera tell me the same issue. When I tell Vera, Now dey listen to wetin the babe dey talk so, wetin this lady dey explain so. Wawa dame ho, we come touch am. I just want una dey hear. You feel like say Benjamin, you say she was aware of it. The reason wey make Vera run to social media, because she know say I don get every details about she. About her. Okay. Yes. That was the reason why she ran to Facebook. Because na my husband, I go meet Vera, tell her say, "Hey, tell your man, if you go to her previous video, go down, you will listen to wetin she first said before about my husband." Yeah. Go and listen. Na my husband then come to tell Vera say, "Hey, warn your man, he dey trespass." You understand? Yes, my man was the person who told Vera, because they came to this African shop here to make up, Benjamin come dey make mouth, come dey run, come dey say, "I don't know who be this person, I don't know who be this one." But now people tell am say, "Ah, ah, you go say you don't know the best." But I feel like come dey say maybe na plan work, yeah. Yes, and already before, na very big plan work. But I no plan this thing with my husband. I plan am with one guy and one of my husband brother, Benin, one Benin lady wey get three children. Yeah. Na we carry am plan say we go send Vera to KO family. Yeah. Because of wetin she do to KO family. Yeah. You born your own pikin for Nigeria, abandon your own children, you go dey fight for other person. Yeah. Children, which is not, you know. Shey una hear wetin this lady dey explain so? Say the way Vera take saga KO family about that girl wey dem dey call Valerie. She carry the matter, dey shake down like gala, she no rest. This lady say a lot of people for her area come even dey vex. Say why Vera go just put KO family for head, their matter for head more than 1 year, she no rest. And her own children dey, she don abandon them. She no dey take care of those children. But she put another person matter for head. Na im make dem come even dey vex for Vera for that area. Make una dey listen o. Wa die. No, e no work at all. Which e no make sense. E no make sense at all. My oga now, e go too make fast forward. You understand? Yes. My husband come too fast forward. So now, because many things dey, even the voice note wey I talk say I wan play, eh? E dey be not just why when this issue come out, I dey cry for my phone. All information and voice note wey you for this finish, Vera, make e dey inside her phone. Police anyway, they still do investigation. Okay. He say a lot of record dey wey she wan send for me, their conversation and all. And very soon the record go land. Wahala. Make una dey listen. Anyway, they still do investigation about my phone because I'm a very expensive for that iPhone. Okay, dey with them. No, they still dey investigate am because I misplace am inside tram. Okay. Yes. You understand me so? Benjamin tell me say Vera, out of those three children, na only two be you for inside. Una dey hear? Say Benjamin use him own mouth tell am say the three children wey Vera born for him, na only two na be him own inside the three children. You know say we first come and talk am say Vera five children, na different father get am, but a lot of people come dey, they come dey like, you know, na know say Yoruba people, they no dey too send. The man wey Vera first born for na Yoruba man, and they no dey too send all those things. Vera dey go carry belle from outside, come dey born for that man for long time. Even na him cause quarrel for him and the man, wey the man take beat am, pursue am comot for Ondo State, wey she take run come meet us for Benin. Na wetin cause problem for the man. The man himself come Benin come tell us say she no want. Vera don ever come and talk wetin cause problem between her and the Yoruba man when she born five children wey dey here for. She say she born the five children for the man. But Vera don come tell una before say that five children so na different men na im get am, and na the reason why the Yoruba man pursue am comot when two of them no dey again. She don ever come tell una. Imagine woman wey go born five children for man, boys for that matter, then the man come say no need you again. Something is happening. Make una ask Vera this question. Make una ask her this question. Say that five children wey you born for Nigeria, how many father you born them for? We dey talk am, dem no believe. Another one don happen for Germany. Benjamin confirm say the three children wey dey go, na two be own. That's for your mind. We never even know whether the two clear. But he suggest, he other observer say, e be like say na two. But e get one, one I dey see here so wey be like bones. One I dey see here wey make boko boko for here so, like pikin wey dey blow with blow blow. All those one na Arabu pikin wey be say wey go dey also. When she only come, when she go dey belle, na Arabu give am belle. When I look this pikin, whether na black man pikin. And this pikin up till now, na 8 years e dey, so no dey talk, 8 years plus. This pikin don suppose dey go errand for Vera, but this pikin na dey stay house. Im own junior brother na im dey go message. Mona ask Vera. Mona ask Vera, say wetin happen to your senior daughter for Germany? Make una ask her. Pikin no dey talk. Pikin don become besilele. Pikin don become besiology. Why? Because of say e go carry kpekus go give this one, e go carry come give this one. Now, a lot of people dey doubt say, ah, how come say no be one man born that five children? But as I tell una, una no believe. But another one don burst again for Germany. For you to know say na wetin she dey do, na im be that one. Five children, five papa, na she first get. Breaking news, if you no know before.